Bueno chicos, saludad. Empezamos nuestra jornada de kayak de esta mañana. Hemos triunfado con el día. Yo me iba a traer el forro polar y fíjate el día que hace, ¿eh? Lo que no sabemos es cómo estará el agua va a estar fresquita. Así que vamos a echar una buena mañana de kayak.